Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Saniscara Paing wuku Langkir tanggal 6 Desember warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, nemonin rahina Redite Pon Medangsia tanggal 7 Desember, krama Desa Adat Kesiman ngamargiang ngrebong utawi pangrebongan. Nanging ring galahe mangkin nenten mamargi sakadi katahnyane. Ngrebong mamargi antuk ngubeng utawi mawates, santukan pawangunan gedong miwah kuri agung durung puput. Anutin sesela Bali TV, tanggal 6 Desember kantun manggih bahan bangunan ring wewidangan wantilan Pura Agung Petilan ring jaba sisi sane katahnyane kaanggen murwa daksina ritatkala pangrebongan. Ring pamargin restorasi Kuri Agung, taler durung puput. Duaning asapunika, desa adat sampun mrasista kalih pamedalan miwah nyusun pedagingan ring pamedalan agung. Pit prade dresta nenten sida kamargiang antuk ngubeng utawi mawates. Katahnyane, arahina sadurung pangrebongan, krama yowana saking 33 banjar adat ring Kesiman sampun ngamiletin lomba nglawar miwah lomba penjor. Rauh mangkin, samian gedong miwah bale lantang sampun maias pinaka genah pangileng ngrebong antuk ngubeng. Wakil Bendesa Adat Kesiman, Guru Anom Ranuara maosang, Desa Adat Kesiman nglintangin paiketan pamangku sampun ngamargiang paruman antuk maosang indik pamargin pangilen ring Pura Agung Petilan salami restorasi. Restorasi inucap kamargiang ring situs utama, dane ngwewehin anutin paruman inucap, edan pangrebongan ring Pura Agung Petilan pacang kakawitin galah sia semeng, kadulurin antuk ngias Ida Betara Dalem. Raris Ida Sesuunan Prasanna miwah Pramanca kamargiang ring Pura Soang-Soang. Punika taler sesuunan marupa barong miwah rangda saking Singgi Sanur, Pemogan, Betul, miwah Tohpati nenten lunga ka Pura Agung Petilan. Wusan katurang Ida Betara maias, umat sida ngaturang sembah pangubaktian mawit sia semeng kantos pangilen pangrebongan puput ring galah sande. Biasa, lulusan. Om Swastiastu. Inggih, titiang ngangganin ngalina Jero Gede Bendesa mapisobiah inggihan pakeling ring sajeroning jagi ngamargiang pangrebongan rahina benjang sakadi sane sampun kasumanggemin ring parum panyanggra pangrebongan. Pamargi pangrebongan rahina benjang wenten pamargi pangilen ngubeng. Kemawon benjang ten keni antuk santukan ngiring nis, majanten wenten napi sinalih tunggil pangilen sane nenten dados cutetang, menawi yen kasisida sampun jaga bawasa yen sida ring madya utama mandala jagi kamargiang inggihan pangilen sane nenten dados kacutetan manut kadi pamuus-pamuus sane jagi tedun ring rahina benjang. Ring krama sareng sami sajebag jagat Bali, mustikanipun ring Kota Denpasar sane arsa ledang jagi ngrebong ledangang. Santukan pamargin pangrebongan due benjang jagi ngubeng kadi sapunika. Dane nugesang taler, Desa Adat Kesiman sumaken antuk ngemit kelestarian situs pangrebongan, pinaka dresta pingit sane sampun kaunggahang dados warisan budaya tak benda. Punika mawinan, Desa Adat rajeg ngukuhang struktur adat miwah spiritual Desa Adat Kesiman. Sueca, Bali TV. Pamiarsa, Gedong Kirtia inggih punika museum naskah kuno sane magenah ring Singaraja sane madue panyiuan lontar daweg masan karajaan. Museum inucap kawangun olih pemerintah kolonial Belanda duk warsa 1923 tur dados pusat dokumentasi budaya ring Buleleng. Saking kawentenan panyiuan lontar sane masimpen, inggih punika koleksi lontar kantos 1757 cakep, sane kagenahang anutin pitu kelompok utawi klasifikasinyane, inggih punika Weda, Agama, Wariga, Itihasa, Babad, Tantri miwah Lelampahan. Akehan lontar inucap nganggen aksara Bali miwah basa Sansekerta. Manut pangwacen lontar ring Gedung Kirtia, Putu Suarsana, lontar usada rumasuk ring klasifikasi Wariga, Kawéntenannyané 200 naskah usada, sakadi usada Buda Kecapi, Taru Pramana, Kalimosada Kalimosadi, usada Rastung, Tenung, usada Malat, miwah sané lianan. Kalau berbicara tentang usada itu sangat luas, jadi pemahaman itu. Belum lagi ada yang namanya usada Taru Pramana, kemudian ada usada Cetik, ada usada Penglanang, usada Rari, usada Mercukunda, Begawan Kasyapa. Jadi banyak yang berkaitan dengan usada itu, seperti itu. Nah, kalau tentang isi daripada usada itu kan kebanyakan untuk memberikan, apa namanya, pengobatan terhadap penyakit-penyakit zaman dulu itu yang masih menggunakan usada sebagai pengobatan tradisional Bali. Dané ngwedarang, kantos mangkin, akéh angga sané nambahin miwah saking akademisi rauh ka Gedung Kirtya antuk nguningayang tur mlajahin lontar usada inucap. Selanturnyané, Kepala UPTD Gedung Kirtya, Déwa Ayu Putu Susilawati maosang, makudang-kudang pangupaya kamargiang antuk nyobiang kawéntenan lontar usada ring tengahing kramané, silih tunggilnyané nglintangin pameran. Adalah pameran. Jadi pameran-pameran ini kami lakukan atau kami laksanakan sesuai atau merujuk kepada lontar yang ada di Gedung Kirtya. Nah, salah satunya kami sudah membuat lontar terkait dengan usada atau pengobatan. Jadi di dalam pameran tersebut kami tampilkan, apa, Taru Pramana, jadi obat-obat, apa, tumbuh-tumbuhan yang mengandung atau bisa digunakan sebagai obat. Kemudian juga bahan-bahan untuk pengobatan-pengobatan secara tradisional. Jadi ada yang dari rempah dan lain sebagainya. Jadi seperti itu. Gedung antuk gaya arsitektur klasik tur kahanan kapurwan inucap, nangiang manah degdeg ritatkala mlajah ring Gedung Kirtya. Yesari Yuli, Bali TV. Indik curah hujan ring Buleleng rendah. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, style, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané nganggo bayuhan wraspati kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, mabinayan sareng wewidangan sane lianan ring Bali, yadiastun sampun ngranjing masan sabeh warsane mangkin, curah hujan ring Kabupaten Buleleng kantos mangkin kauningin kantun rendah. Kahanan punika sane ngawinang sawatara wewidangan kantun manggih sasih panes tur kering. Ngranjing ring masan sabeh, selain saking BMKG, nguningayang curah hujan ring Buleleng kantun munggah ring kategori rendah kantos menengah, sabeh nenten samian nglintang ring samian wewidangan tur wantah ajebos. Nampenin pangrauh sasih sane nenten janten, BPBD Buleleng maprakanti sareng Pusdalops Provinsi Bali, setata nincapang sesela potensi bencana, sakadi angin baret, tanah embit, miwah masan kering sane nglangkungin galah ring genah sane dangan kering. Prakanti inucap kamargiang nglintangin sistem pelaporan cepat saha patroli lapangan antuk mastikayang samian sida mamargi antar. Kepala Pelaksana BPBD Buleleng, I Gede Suyasa ngwedarang, selain saking potensi bencana, kauningin Buleleng madue sia ancaman bencana berpotensi, paikatan dane taler sampun ngrincikan daerah-daerah sane dangan bencana. Kita sudah petakan ya, mana-mana wilayah atau desa-desa yang rawan bencana ya. Jadi secara umum semua desa di Buleleng ini rawan atau risiko tinggi terhadap cuaca ekstrem ini. Jadi kalau yang lain-lain kita juga sudah petakan, mulai dari banjir, kemudian bandang, cuaca ekstrem, gelombang tinggi, gempa, kebakaran hutan, kekeringan, longsor, tsunami, ini sudah kita petakan melalui, apa namanya, dokumen yang kita punya, dokumen risiko bencana. Ring kawentenan curah hujan sane kantun rendah, utsaha nampenin bencana puniki kamargiang saking samian instansi sane mapaikatan. BPBD taler nguduhang kramane, setata waspada tur digelis nglapor pit prade manggih potensi bencana ring wewidangan soang-soang. Yasri Yuli, Bali TV. Indik arga bunga pacah galuh tedun. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berlangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, para petani makeng sangkaning arga bunga pacah galuh tedun ring masan sabeh sane ngawinang petani mamocol. Bunga pacah galuh pinaka tenaman hias sane katah kaanggen sarana upakara, tur arganyane katah mael ritatkala pangrauh rahinan. Petani, Gusti Made Rebek sane madue lahan ring sawatara Jalan Raya Anggungan, Penarungan Mengwi Badung maosang, ring masan sabeh ngawinang bunga pacah dangan aas tur kualitasnyane tedun, pikobet inucap sane ngawinang arga ring petani tedun kantos 3.000 akilo, tios sangkaning sasih, penedunan inucap taler sangkaning masan rainan sampun puput, tur akéh petani sané nandur bunga sané ngawinang pasokan nincap. Jimbar lahan 300 méter persegi, Gusti Rebek ngalap bunga nyabran rahina, ketanyané wantah molihang 20 kantos 40 kilogram. Ring kahanan mangkin, pangepul wantah numbas bunga 7.000 kantos 10.000 akilo, raris ring masan rainan, 90.000 kantos 20.000. Ini rugi niki mungkin. Jauh aja harga aja 3.000 mungkin per kilo. Per kilo 3.000. Iya. Oh, napi penyebab murahnya nika? Dana mungkin, apa dana? Rainan ampun telas. Nggih. Hujan. Hujan. Nggih, pengaruh liu, pengaruh niki yang salah bunga. Nggih. Apa wénten niki karena akéh petani bunga pacah niki? Nggih, mungkin akéh mungkin. Nggih. Nggih. Biasanya niki kalau naik niki biasanya pas rai-rainan naik langsung nggih? Bisa naik, bisa ji 20.000, bisa ji 25.000. Mungkin bencoh saja nih ji 3.000 mungkin. Mungkin 3.000 ring carik nggih? Ring petani. Petani nggih. Pengepul empun ya kalau mahal kan ngandap. Nggih. Nggih. Petani yang rugi mungkin tuh. Ring penedunan arga inucap, dane kasarengin petani sane lianan nenten nandur bunga pacah galuh kantos kahanane dedeg. Ngawit saking bibit, wusan matuuh siki tengan bulan wau sida kaalap, mupu bunga sida mamargi kantos kalih bulan. Winata, Bali TV. Indik tugas majeng wisatawan, orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, pangrauh wisatawan ka Kabupaten Badung nyihnayang panincapan salantang warsa 2025. Yadiastun wilangan pangrauh wisatawan mancanegara setata nincap, samaliha kualitas wisatawan asing sane rauh sayan kaon. Anutin saking data Dinas Pariwisata Badung kantos September 2025, kauningin langkungan telung benang talian diri wisatawan mancanegara liburan ka Badung. Nanging, kahanan inucap tungkas sareng kualitas wisatawan mancanegara sane sayan kaon. Indike inucap kacihnayang saking sayan akehnyane wisatawan asing sane maprakara ring Badung. Tokoh masyarakat Desa Canggu, I Nengah Sudarsana matutang indik wisatawan sane maparilaksana kaon ring Kabupaten Badung, pamekasnyane ring Canggu. Dane taler mariseselang ring kahanan ring lapangan. Manut dane, kantun akeh wisatawan sane nenten anutin uger-uger berlalu lintas. Punika mawinan, dane ngaptiang baga kepolisian sane madue amongan ring lalu lintas daerah pariwisata, mangdane nyelehin becik wisatawan sane makta palinggihan. Wisatawan sane mamuruk mangdane kanitilang, mangda uger-uger berlalu lintas, sida mamargi becik, majeng samian angga. Maka dari itu, bagaimana pemerintah dalam hal ini yang berkewenangan untuk menangani itu, misalnya seperti di jalanan, Bapak Polisi yang menangani masalah perjalanan daripada turis ini harus betul-betul diperhatikan bagaimana menyikapi, menyiasati supaya kualitas turis atau pariwisata ini betul-betul menjaga, di samping menjaga kearifan lokal, menjaga hal-hal yang kita tidak inginkan. Contoh misalnya, dia mengendarai sepeda motor. Kalau sepatutnya dia pakai helm, pakai helm. Sepatutnya dia ditilang, kalau dia tidak pakai helm, ya ditilang. Sehingga tertib lalu lintas itu bisa berjalan dengan baik. Maka dari itu, berbicara masalah kualitas daripada pariwisata yang ada di wilayah Bali, khususnya kita di Kuta Utara, di Canggu, sering terjadi hal-hal yang kita tidak inginkan. Arogansinya, kalau kita bicara masalah kualitas. Dane ngawewehin, kahanan puniki majanten ngulgul krama lokal irika, punika mawinan baga sane mapaiketan mangdane ngicenin panguruhan majeng wisatawan indik tata tertib berlalu lintas. Maka dari itu, besar harapan saya, ya, aparat keamanan yang berkaitan dengan apa itu Pak Polisi, apa itu tenaga-tenaga yang menangani masalah kepariwisataan ini, berikanlah dia pemahaman, berikan pemahaman, atau mungkin yang mempunyai rent car itu, begitu dia akan menyewakan sepeda motornya, sekaligus dia harus diberikan helm, sehingga dia di jalan tetap mempergunakan helm. Helm kan salah satu daripada persyaratan untuk naik kendaraan sepeda motor. Ekayana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring reregat ranya tiosan atau subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangreba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.